Kë ban jam thïn ëtënë, ee kë can jam ë këluäär tueŋ piɛc rɔt looi kënë, ku anhiaar ban kë cït video kënë bï kɔc kɔ̈k la piŋ yadäŋ, tɛ̈dë nɔŋ kɔc kën ë kueen, ku ke kën gɔ̈r arëët yic dïïtë. Ee raan ë cɔl Deŋ Thiäŋ Adut, kë cï lueel ke ca lok luɛl, ayen kë cï lueel kënë an mɛ̈r wan ë yen. Kë cï rɔt looi, kë cï Deŋ lueel, Deŋ acï jam, na cï mïthkuɔ aa ka cï riääk baai tënë, na cï mïthkuɔ aa ka cï nɛŋ mïckëla paan ë cɔl Australia tënë, ke yeŋö cïn ke dhuk nhïïm ciëën Junub Thudan. Ee kënë acï Deŋ lueel, kënë acï kɔc juëc acï bï kuöc deet yic arëët, ku acï kɔc juëc bï jam go ɣɔn lɛ̈ɛ̈të ke raan wën kuc käŋ. Raan ë jam cï piëëc cï ganun kueen, ku ka lueel bï mïthkuɔ bï ke dhuɔ̈k ciëën, yeŋö en ë kuöc la deet yic ya. Kë kaar ba lɛ̈k wek, ke wek kɔc käkë. Nɔŋ kɔ̈k mär ɛn kenë Deŋ, ku anɔŋ kɔ̈k can ke mɛ̈r wan ë Deŋ. Ka yan ke mat wan ë Deŋ, ee kë cït kë cï cɔɔl kënë, bï lueel mïthkuɔ alëu bï ke dhuɔ̈k ciëën. Ee kënë aya tïŋ acï rac. Na ye raan cï mïthkuɔ tïŋ pïïr pïïr ke baai tënë, ɣɔn tän tëk ke baai tënë, ke yï lë ba piɔ̈u riääk dhadu. Raan cï Deŋ Thiäŋ Adut yen alui kenë mïthkuɔ, ɣɔn alui kenë akuma baai tënë, ku kë dï lui en thïn arëët dïït ee këde mïthkuɔ. So, ee kënë yen, aye raan cï piɔ̈u riääk, ë ka cï ke tïŋ. Ku ja ka pïïr yen mïthkuɔ tïŋ, mïthkuɔ pïïr, mïthkuɔ aye ke tïŋ abï cien akööl cien. Morning. Abï cien kööl cien. Kënë yen ke cɔl lueel ke cït kënë. Ka can ke mɛ̈r wan ë yen, aa ka cït wël ke cï ke ya use, ye lueel ka cï ya traumatized because of war. Nɔŋ ɛn kënë, I don't think so. Because mïth ka kï raan ke kɔŋ tɔ̈ në tɔŋ yic. Raan cï Deŋ Thiäŋ Adut yen acï tɔ̈ tɔŋ, acï dhii thïn, ku dïr thïn, abï ya mony jiɛc adäŋ abï moc. Ku ya tïŋ akën ë kuöc, akën ë kuöc cɔ piëc, or akën ë cɔ nɔŋ mïckëla kënë lööŋ baai tënë, or bï pïïrde bï kuany cök, aliu. Acie cɔ nyic pïïrde kuany cök, cän ë pïïr rɛc wäär cïn tëëk thïn. So kënë aya tïŋ acie trauma tɔ̈ ke mïthkuɔ. Ca bï jam thïn arëët ke gɛ̈ɛ̈k ëbɛ̈n ke töŋ thiin deet ban jam arëët ë dïïtë. Ee kë cï Deŋ lueel that yen mïthkuɔ wec cï ke riääk baai tënë ke yeŋö cïn ke dhuk nhïïm ciëën. Piɛnhde ka ban jam thïn. Anɔŋ kärɛc ke thïn. Ca na cï dhuɔ̈n nɔm paan, cïn dhuɔ̈n nɔm paan bï yïn thïn, yïn cï bï la bɛ̈n. Ku ka nɔŋ kä piɛth en keek nɔŋ wuɔɔk. Ka yen kä piath nɔŋ wuɔɔk ke. Na ye raan ë jam ku luel ka cï Deŋ acï wuɔ̈ɔ̈c ke wäär cï lueel kënë, ka kɔɔr ba jäl lɔ, ba lɔ të yen kek ke nhïïm määr thïn ke mïthkuɔn ke, ku ba ke tïŋ pïïr pïïr en ke. Go aa kɔc de ke miäu, go aa ke kɔc lɔ out wakɔ̈u ke ke, aa kɔɔr ba ke kɔŋ nɛŋ, ba kɔŋ nɛŋ dhaman wën ë kek ba ke kɔŋ deet. Ku jam acak la tɛ̈k ke thïn yadäŋ, ka wo cak ja tïŋ aa, lakin bï ja jam ku luel Deŋ, kë ca lueel ë ca kuöc lueel. Or ba lueel Deŋ kë ca lueel ë ca nyiɛc lueel. Kë yan kë cït kënë lueel. Mïthkuɔ Manatha, ke ka juëc macaklatken, than mïth ka kawajat or mïth kɔ̈k. Ë paanë, ë buk yökku, ke nɔŋ kärɛc ke ye röt looi thïn. Ku crime ken or ka yïk awuɔ̈c ke ka juëc arëk awär kakuɔ. Ku ka ken yïk awuɔ̈c ke ka rac arëët dï, athiek arëët. Athiek arëët, ka wär kakuɔn yuk awuɔ̈c. But yen can wɔ kɔc col, ke këdak aye dɔc la lueel arëët, këdak aye la löŋ wek dït awai. So kënë atëë kë cɔl yaŋ atɔ̈ thïn ala. Kë yan kë cït kënë lueel, mïth juëc arëët dïïtë, ayen ke raan këm kɔ̈u ke kë looi. Or kë cï raan dɛ̈ looi, alë ben raan la mar thïn. Ee kënë raan looi ku ke mïth kɔ̈k aye lɛɛr sijin yic. Yen anɔŋ mɛnh thöŋ cïn wɔ yök wën yen ɛn ë thök ë thukul yic. Ku ja bɛ̈n, na ja bɛ̈n, an cï bɛ̈n të cɔl Footscray. Guɔ ke tïŋ ë cï ke nhïïm määt ke mïthkuɔ, ku ade miäu. Guɔ lɔ ku la rëër wën ë keek. Wën ca lɔ ku nyuɔ̈ɔ̈c piny wën ë ke an kï la jam yï miändɛn dekë. An kïn yï jam dhadu ku la luel ajämkë, cän agok röt nyiɛc tïŋ aliu. Lɔ ku tuɔm leŋ wën ë keek abär adɛn jiɛɛm ë keek lɔ ku laar ɛn thïn wïc lɛŋ wën ë keek. Cän ba kɔŋ nɛŋ, you need to build a relationship wën ë kɔc first before kïn ba wɛ̈r jal lɛ̈k raan, tï raan ku lɔ ku yök go läät or ba wɛ̈tdu guɔ thuɔɔr. Kë cïn kë we kuc röt, kë we cï röt nyic piŋ apiɛth. So yen acï mɛnh thök after cïn wɔ ja thök, cän ja thök wën ë keek guɔ jäl ë wɛ̈r kan jäl. Ku man jäl an kënë kë thiin tet ba jɔ̈u wek ëkë. Duɔ̈kkë ya dek ke të dïït yen raan ëbɛ̈n yen tëëk thïn kënë arac. Ɛn a we kuëi löm, ku yen ë ya däŋ ja lul ayen, yen na cakë ya bɛ̈n të cït tënë, ke thɛmkë arëët dïït ë cïn kɔc akuma bɛ̈n, ke duɔ̈kkë ke laat, ku duɔ̈kkë yak röt päl piny, kënë ka cïn ke wɔ bï nɔ̈k, because police aa juëc arëët, ku ka rir. Ana we cak raan ba jam riɛl ke wädë, wala juëc ke wädë, ke ka näk week. Ku yöŋ yï rɔt kɔɔr ke bï nɔ̈k, yïn riɛl, yïn kɔɔr ba thɔ̈ɔ̈r raan wën lë ba nɔ̈k, raan ba tiam. So diëk ke rɔm kënë police duɔ̈k ke laat, aa näk week, kënë aca bï lɛ̈k ke ya. Cï mɛnh thok acï bï lueel ëlä, Ku lueel yïn ca lec yïn awan, jël wën bï yïn tëtï yïn aca tïŋ wala yöŋ bï raan bï kɔɔr wɔ gup. Jël kɔc juëc aa wɔ tïŋ ke wɔ ye kɔc riääk, kɔc kuc käŋ. Alɔ wɔ cï raan dït dan rɔt thäny wɔ. Kɔc kuɔ ëbɛ̈n aa wɔ tïŋ wɔ ye kɔc rac, ë bïk wɔ jäc ke cïk lëu. But yen wɔ nɔŋ ka juëc le wɔ ke thïn, ku ka cie ke kɔɔr bï ke nyiëëth arëk käŋ yɔŋ wɔɔk. Paan kënë anɔŋ ka juëc yɔŋ wɔ thïn. Cï bï lueel ku lueel ɣɛn ala court, ku ma la raan court kënë, case yen ba la court kënë, case kënë aba dhiɛl amai. Ku na lɔ amai, ke kaar nɔŋ yïn abac, yïn awan de tök abac, nem ɛn sijin, cïn raan piɛth nem a sijin. Jël ku lueel kɔ̈k, anɔŋ kɔ̈k cak looi, ku kɔ̈k akën ke looi. Jël alɛ̈th ciɛŋ kek, ka ke kual kek. Ku kɔ̈k akën ke looi, ku ka luel acak ke looi. Ke yan ke cït kënë lueel ka, mïthkuɔ anɔŋ kɔc juëc mac keek në ka wën cie kaken, ku jɔ aka niɔu kɔ̈k cïn ke kɔc kɔ̈k mai. Ee kënë, na cï ka juëckun yen cak, ka juëckun cak wuɔ̈c, ku cï ke juëc arëët, ke ka ke ee sijin ke ba col ë cieŋ. Acak ba raan ë tɛɛr kën yïn, ɔr acak a raan de ku jöl yïn. Ku yïn piac bɛ̈n bei sijin jɔɔr nɔŋ ke thɛɛrkun ke cak wuɔ̈c ke ka ke bɛ̈n, ke yic duɔ ye kuc ëtɛ̈ɛ̈n, ku yïn ë dhuɔ̈k sijin yic. Yöŋ piath në sijin baai tën nɔŋ kɔc ye tïŋ luel amïth bä kuɔk ku tɛ̈k baai tën ke ka ŋuan ɣɔr abï röt waar. Ke cie raan ke them bï rɔt waar ke wɛ̈ɛ̈rde ke kony yen arëric. Bï rɔt lëu ëdë, ke yïn na ca nɛŋ criminal record, yïn cï lëu ba luui. Yïn cï lëu ka piɛthkun ke kɔɔr ke pïïr ya cï lëu ba ke yök. Yïn cï lëu ba cath cï tëdun kɔɔr ba bɛ la thïn, acï lëu ba yök. Karë jiɛ piath de man kënë mïthkuɔ. Ɔ jiɛ piath de kënë wɔɔk. So kënë ayan kërë Deŋ Thiäŋ Adut aya gam ku luɛl yen bï ke dhuöc nhïïm Junub Sudan, aya tïŋ acï rac. Ku ka acie force, acie police or acie akuma yen bï mïthkuɔ a jɔt ku duut ke ku dir ke ku ler ke. Aliu. Aa kɔc wën nɔŋ mïthken, ke ka ke bï ya bɛ̈n nɔŋ akuma, luel akuma mïthkuɔ, mɛnhdhie aca dhal arëët. Akaar ba bɛ lɛɛr paan ë bï yen thïn, ago yen nɔm bɛ la waar. Kënë yen ke kool ya tïŋ yï Deŋ kɔɔr bɛ lueel, ku kënë ya tïŋ ë piath arëët yic dïïtë. Cän ë nɔŋ mïth cï ke lɛɛr man baŋ Junub Sudan. Mïth ka cie raan ke rɔt la waar. Because Junub Sudan tëtï, kë yï kɔŋ tïŋ ë kë ba cam, an, cï la thïn wäär ë nïn ke. Ë kë ba cam ke yïn pääc miäk duɔ̈r, cie kë ba dek, or acie raan bï rɔ̈m kënë yïn. Ë kë ba kɔŋ cam ke yï kɔŋ ta. Kënë ya tïŋ acï rac, because kë cɔl pïïr ë kɔc piööc. Ku na ye raan jam ku lueel yen, ɛn pïïrdiɛ̈ acï piath arëët yic dïïtë, akë ba la looi, ba la lui ka ŋät, ca raan cï kuɛth en ke la tuk. Yen ke käŋ kuc arëët, ku raan cï cɔk ë käŋ nyic. So kënë aya tïŋ ë cï rac arëët bï mïthkuɔ bï ke lɛɛr baŋ Junub Sudan. Yen ë ya däŋ ë ke la yen opportunities, mɛnhde raan cï mac ëtënë, cï ya looi ke mujrim, cï looi ke raan cïn piɔ̈u, raan kënë alëu bï ya raan ë kööl ciëën tëtï, lëu la police yic, lëu la luui kɔ̈k kɔ̈k looi kek, anɔŋ more opportunities. Wɔ cie kɔc wën ë kɔc mai, buk ke tääu sijin, wɔ ye kɔc yiëk nhial, raan cïn lɛ̈ŋ këden cie nuaan, ayuku bɛ̈i nhial bï ya raan ril. Ë kënë awëc ë paanda, kënë paan kënë. Yen ë ya däŋ baŋ de sijin, yen anɔŋ kɔc kɔ̈k cie dhiɛl nyic apiɛth. Ca lë ba lueel arëët, because an kën kɔŋ la thïn, an kën kɔŋ mai, but yen të thiin de diën nyiɛc ke, ku ja kɔc kɔ̈k cie lɛ̈ŋ ɛn kɔc ke cï la thïn. Sijin yen, sijin special fan cɔl Victoria tënë or Australia dhadu, I think. Alui run këden cɔl Correction Services. Correction Services ë company America. Ku Correction Services kek anɔŋ other subcontractors lui kënë kek. Wën ë yï prison guard yï ke bɛ̈i. Ku ja kɔ̈k, ë corporation, ë huge corporation, adït arëët. Ku man dït ɛn kënë, kek, kënë ke lui ke to make money out of it, to make profit. Ba lueel ë thoŋ kënë, ë bï wëu bï ke yök. Cän en aa tajirin. So acie passage kɔc wën cï löŋ dhoŋ kɔ̈th ɣɔl, ayek la tääu të wën ben ke yɔŋ. Cän ago raan ago löŋ cï be dhoŋ kɔ̈k kööl dɛ̈ nɔŋ kek të yen ke yɔ̈th thïn. Ba na wɔ ye kë manasa ke kɔc juëc cï macakilat aa looi, kɔc juëc crime looi baai tënë, aa kɔc la bɛ̈n sijin yic dhadu. Because yï la bä la bɛ̈n, yïn cïn, yïn yï tïŋ, kë cïn këdun yï bɛ tïŋ bï bɛ piath nɔŋ yïn. Nɔŋ raan cï raan nɔ̈k luaar rɔt cï tik nɔ̈k dhadu. Cä raan kënë acï lɔ sijin cï muɔny kawaja. Cï lɔ sijin yï le nɛŋ cï 27 years in prison. Na le bɛ̈n bei tawalë, ke yen acï tiŋde cï bï yök nɔŋ raan de cie kɔɔr. So raan kënë acï bï tïŋ ë dhadu go tik go nɔ̈k tawalë, ku jiël dhuk sijin yic. So kë yak tïŋ tënë, kɔc juëc keek aa raan ke bï ku ye raan ë sijin ke ye yök en piɛth. Then bï rëër baai. Because ë tïŋ cïn kë bï looi nɔm, ka ŋuɛ̈n dhuk sijin yic. Sijin awuc alëu luɛl, sijin alui raan ë kɔc juëc. Kɔc wën cï ke cin mar, ku ka ca cam ke wäär ayuk ke nɔŋ akuma. So, raan tök baai tënë manasa ë mai ke cït 100, ë ya 188,000 year, këde dollars a year. So, wën gäk arëët ë dïïtë. Ku ka yen ke raan tök mai ruɔ̈n. So, imagine a raan cï jam mai 27 years ke ja ɣöö këde ke. So, kënë business when you look at it clearly. So, ka juëc man asa mïth kua lɛɛr sijin, ka wën cie suppose bï ke lɛɛr sijin yic. Ku kënë ya tïŋ, e cän bï kɔc wën cie contract sign kënë cän to get more people, more people, more money. Kënë e ke loi rɔt adäŋ kënë nɔŋ mïth, nɔŋ wɔk, cän wɔk a victim in this situation. Mïth kua adäŋ arëër nhïïm arëët, arëër nhïïm. Riɛl wën, na cï meth cï lɔ sijin yic, ke ka luel e rɔm kënë kɔc akuma. Ke kënë ke ka nɔŋ machine yeke use tëtï raan cï riɛl arëët. Ë machine kakë kɔ̈k tök ë drug, nɔŋ wal yeke yiɛ̈n ke. Ë ke piɛŋ nɔŋ raan cï mai. Ë wɛl kakë yeke yiɛ̈n kek cän yen ago raan ago weaken bak de, ku yïn ë force acï la de ke kɔɔr, yïn ë force cän ba de. Ku wɛl ku ca de alɛ ke ke ye looi ë kë cɔl brain faculty aye diminish. Ë näŋ ë täŋ piɛthdun yen tak, yïn tak aye riɔ̈ɔ̈k. Ë nɔmdu acie lui apiɛth. Kakë bɛ̈n abï dɔc a leading to tuany cï ri stroke ruɔ̈n kɔ̈k. Yen ë dhɔl kɔ̈k yen ke kɔc nɔ̈k akë. Na kɔc kɔ̈k cï kuën ë adäŋ ke ka cäk dhiɛl piŋ, or cäk dhiɛl yök dhɛɛr raan cɔl Nelson Mandela, ɣɔn cïn ë mai kënë, ë cï ya them ë wook, cän ago nɔm cie lui apiɛth. Na la bɛ̈i bei miäk ke bï ya rɔt looi cï kë cï mac. So, kaka rɔt looi nɔŋ sijin kawaja baai tënë. Kënë kë tɔ̈ nɔŋ mïth kua ye la luɔi kek. Anɔŋ de kë tɔ̈ ke talaja, ë kë lir liɛɛr rac arëët. Ayen na ye raan cï riɛl arëët, dït ka ye lɛɛr thïn. Ë rär ayeke la luany. Ë nerves ayeke weaken. So na lɔ bɛ̈n ala kïn bɛ̈n kïn ë lau. So akaar bä ke kɔc tïŋ man anɔŋ kɔc juëc la bɛ̈n man acï raan ke la bɛ̈n ke ye raan wäär cït la wäär le yen kënë. So kënë aya tïŋ acïn piath në sijin baai tënë. Ku keek kë bä lɛ̈k week, ë mïth kuɔn kakë alɔk ke dhit ke yiic ë dhɔ̈l juëc arëët. A dhit ke yiic, aka cie mïth tök, na ye mïth tök aluel, kek abï röt geer, ali. But en kek alɔk ke dhit ke yiic. Kë dhiëër en ke ke yiic dhit kënë, atɛ̈ wɔ cin thïn ke wɔ kɔn nɔŋ mïth. Ku ka tɛ̈ system tɔ̈ baai tënë atɛ̈ en cin thïn yadäŋ. Ë kënë yakë tïŋ jiëu akuɔny ë de manasa. Ana cï mɛn cï riääk acï nɛŋ cï lɔ that stage wɛ̈ɛ̈r cïn ke bɛ piath nɔŋ en. Kë yöŋ cïn wɔ ye lɛɛr të wën ben nɛŋ të bï la yök pïïrde, të ben rɔt la waar, ku bï aa raan ë kööl ciëën. Then bï aa raan wën bï aa col ke nyiëc sijin. Ye wɔ kuɔny kënë. Wok yadäŋ, mïth kuɔ yadäŋ, ayeke la represent këde cheapest lawyers, lawyers wën cït man yek den cɔl community legal aids. Ë kɔ̈k acïn that capacity le ben ke raan la nyɛ represent because kek a kɔc wën yeke yen wëu ka akuma. So wëu ka akuma kakë acï le bï raan cɔl a lui arëët ë dïtë. Cases ë tiɛm baai tën man asa cases wën cï ke finance arëët. Wëu juëc. Ka dɔc tiɛm. So wëëth yadäŋ acï connected ke riëc ëbɛ̈n. So kënë na cï community da tïŋ ala ke wɔ cï lui, kɔc juëc kuɔ atɔ̈ Centrelink cin. Ku kɔc juëc kuɔ keek acï raan ke yï löŋ ke paan akïn ke deet ya piɛth ayï lë bï wɛ̈t nyin ku këduön lë bï riääk, ku acïn dhël lë bï në dɔc nyic. Anɔŋ ë köölë cï rɔt looi, ku ke looi rɔt këde Victoria tënë. Ë raan tök raan cɔl Moses, yen ë tɔ̈. Ke yen atɔ̈ ke ye nyin tök. Ku Moses dä tɔ̈ ya däŋ wën anɔŋ nyïn ke rou. Kë Moses nɔŋ nyin tök kënë, yen anɔŋ mashakil cï looi. Ku rin ken athöŋ ë cï last name ya däŋ. So Moses cï nɔŋ mashakil cï nyin tök cï nɔŋ mashakil cï looi kënë, yen akɔɔr police cök, na ɣɔn ëkööl të ke lëk yök, tëden luɔi, ke lɔ ku lëk Moses yök të luɔi. Kë Moses cïk la yök kënë ke nyin rou. Na cïk la yök, ke la luel yïn Moses kënë yïn cï nɔŋ kë ca wuɔ̈c wäär kënë, ku yen yïn kɔɔrku. Ye jam Moses, yöŋ ca looi, cïn kë ca looi cï rin ke yor ke nyin tawal ku rek ke cin. Ku jɔt la mai. O, na cï la mai ka cï la lɛɛr court. Na la lɛɛr court, ke yen acï la ku je judge ye lok le yïn Moses kënë yöŋ yïn kɔc rape. Go Moses go judge go yök le, "Are you stupid?" Je le ŋa ca rape? An kuc ke jiɛɛm yïn thïn. Je lok le, ɣɛn an cï la dɔm, të diën ë luɔi, ku acïn kë ca looi cït kënë. Thiëc cï officers ke dɔm ɛn, yöŋ yen ke la dɔm, ku acïn kë ca wuɔ̈c. So na je office, je judge je nyin päl piny ku je woi, je woi, je woi, go yök ke raan pei, cän Moses kënë cï kɔŋ lɔ nɔŋ yen ë kööldä. So yen acï we lok luel rɛk päl ke cin, päl ke raan kënë, je lo wɔ cï raan pei, acuk la bɛ̈i. Acï apology acï bï gam. Ë kënë yen ba ye tënë, ke yen kawaja, ke yen akuma, aye sue. Cän ago raan ago ŋadë, ago damages wën cï rɔt looi kënë, ago ke col. Kënë akï rɔt bï looi nɔŋ case cït kënë, because yen ë raanda, ku kɔc kuɔ ke acie raan ke dhël wën ben ke kënë kuany cök acï lë bï dɔc lëu. So case cït ka loi röt arëët nɔŋ wɔɔk, ku ke dhäl dhɛl wɔɔk. So kakë ya tïŋ paan kënë anɔŋ ka juëc nuɛɛn ë kɔc thïn. Ku na yak tïŋ ku cï raan a lueel, ë luel cït kënë ke kaar bä ke kɔŋ a tïŋ, Yöŋ kë jiɛɛm en thïn raan cït kënë, then bï guɔ yɔ̈r ku go läät. Anɔŋ ka juëc nuan wɔɔk. So kënë akɔɔr buk ka juëc nuan wɔɔk, buk ya gam. Ku pälku Facebook, ake cï man luɔi ɛn kënë, an cie happy kënë yen. But yen ke të ca yök en të juëc kɔc kuɔ thïn. Ë ya däŋ kɔc juëc atɔ̈ outside Australia. So na cä kɔc ke nhïïm ca määt ke wɔ cï röt dɔc yök. Cï man nɔŋ kɔc ca ke tïŋ wäär ke cï jam yï America, yï Canada, yï tënou. Acï jam, acï raan këde ala lueel. But can en këde wei cït kënë ka en kɔc röt dɔc la piŋ kënë keek anyway. So kënë ka cɔc looi ke cït kënë, but ɛn acï nhiaar ba jam Facebook yic. So kë kaar ban jam dië ban thöl tënë, Deŋ Thiäŋ Adut ke cï cɔɔl acie kë rac, ku ka cie, këde cie forced deportations. Ë ke cï cɔɔl kënë. Ë deportation wën na cï kɔc ke mïth cï ya bɛ̈n nɔŋ akuma ku luel ayen mïthkuɔ abuk ke lɛɛr paandan bï wɔ thïn ke bï ke puɔl. Ë 2012, nɔŋ raan thiin cï nɔ̈k Melbourne tënë, raan thiäk ca rët. Cï bï nɔ̈k ku näŋ thou en, ë thon en akuma ye woi guɔ̈p kɔc juëc. Yen ɣɔn kënë anɔŋ amar cï rɔt bï cɔɔl ë kam ya African kënë police. Because yen ayï police lueel ku lueel ayen mïthkë aake bɔ̈ të wën yen kɔc yen ke violent thïn arët. Cï man tɔŋ athär man ë Junub Sudan. So kek aa violent people. Ŋet yï ka wac a lueel ya. Aa violent arët. Ku ka kuc ke dhadu, violent ë tɔ̈ baai tën. Ku paan cɔl këde Australia tën anɔŋ ajakë köl tɔŋ. Cän kɔc ke cɔl Aboriginal ke nɔŋ paan kënë ke tɔ̈ nɔŋ aake näk ke. So acie paan cï rïc tɔŋ, tɔŋ atɔ̈. Ee këde ka cï jäth thiaan kɔ̈k ka cie dɔny nyic. So ŋe cök ë ya däŋ kɔc ɣer ëbɛ̈n anyiɛc ke, cän kek aa tɔŋ gɔl, ake cï tɔŋ loi rac Junub Sudan tï acie cï liu thïn. So kënë yen a wɔ gɔ̈ɔ̈r ëdï kɔc aa kɔc nhiar tɔŋ, wek kɔc nhiar yöŋ we col we thäär. But yen tɔŋ dhadu, anɔŋ ka ye bɛ̈i. Ku ka, yen ke cïn tɔ̈ thïn ë däŋ. So yen kënë aye të yen ke ye refer thïn, ku na ye kɔc ë videos wɔ report ke TV, ka yïk dhiɛl piŋ ya, ke ye lueel aya. Amar kënë acï bï looi, na ɣɔn ë looi yen kan cï këdiën aca bï lueel ku luɛɛl yen. Na yak tïŋ mïth kuɔ cï nɛŋ mïckëla ke yöŋ cïn wek dhuk ciëën. Acï police, acï bï commissioner, acï bï looi ku luɛɛl yen, yen ë lööŋ kuɔ yic tënë akïn ku gam, bï rɔt looi ke cït kënë. Aye lööŋ ke human right, acie allow rɔt lööŋ ke UN. Yen ë kënë ala ba tïŋ, lööŋ acie Nhialic yen ke looi ya kɔc. So lööŋ ke ka alë bï ke geer. Ku ke yeke geer adë, ayeke geer cïn kɔc lɔŋ nɔŋ kɔc lööŋ looi, ku luel ayen kënë, lööŋ kënë acï lɔ kënë wɔɔk. Gɛr ke löŋ yic. Wɔɔk mënë bï wɔ baai tën acï löŋ cï geer, cän bï wɔ safe. Aliu. Lööŋ ëbɛ̈n aake yök ke tän tëk, ku ka ke looi ke, ke lui ke kɔc ke tɔ̈ baai tënë. So lööŋ dhadu, we can't suit in the justice system. Wɔ cï lë bul athïn. Because a wäc kënë wɔɔk. So kënë, aya tïŋ akɔɔr ben wɔ pïïr ë paan kënë akɔɔr buk deet yic ë dhɔ̈l gäk. Ku cuk bï ya la läät rather than buk röt aa ŋadë buk raan a support raan nɔŋ këden luel looi. Yen ya däŋ wɔ cï röt päl wei käŋ këlë. Wɔ cï këriëëc bɛ̈n acuk päl kawaja cin, bï ya kawaja en këriëëc bɛ̈n looi wɔɔk. Aya tïŋ acïn kë ber röt thuet, wɔ nɔŋ yï 10 years, 14, 15. Kɔc lii Manasa, kɔc jɛ nɛŋ run lii baai tënë, kɔc nɔŋ yï 5 maybe. But kɔc juëc arëët ya nɔŋ ruɔ̈n juëc baai tënë. But en acïn programs or acïn services cuk jäl lieu wɔɔk, ku jɔku rän wɔɔk aliu. Services da bɛ̈n, aye lieu kawaja ku lui rän by kawaja. Ekënë doesn't make any sense nɔŋ ɛn. Because yen, this is a part of exploitations. Anɔŋ kɔc ke lui kënë ɣɔr, kɔc ke nyiëë kënë ɛn. A lui, ka loi kek aka yï luel yï ke luɔi community da. But nɔŋ ɛn alë, ke kë cɔl collection of data. Bï macakilat, bï ke la kɔɔr ëbɛ̈n ye kaŋ ɣöör looi. Ku keek ya däŋ alë, they playing what they call blame games. Because kawaja yen, anhiar wɔ gɔ̈ɔ̈r. Ku yen gäk ya däŋ alë la dhɔ̈l juëc, alë wɔ gɔ̈k wa gäk ya däŋ. Ke ka cï gam bï gɔ̈k. En a gäk en awal ka yï tïŋ en amer ke nɔm duɔ̈l lööny piny. Ca tïŋ? But yen awal ago cän ë mïth kuɔ ɣɔr kɔc kuɔ raan ke jam päk, raan ë la jam ke kɔc wuɔi kɔc niɔp. Buk kärɛc juëc kuɔ ayuk la lɛ̈k kawaja arëët than ka piɛth kuɔ. Kakë akɔɔr buk apɔl ake. Acïn raan cïn kärɛc ke. Everyone ëbɛ̈n nɔŋ këde, nɔŋ bad stories. Ku kakë akɔɔr buk ya wan. Cuk ke bï ya la lɛ̈k jur kɔ̈k. So kakë adhal ë ke cɔl dït ë kɛm kuɔ. Because raan ëbɛ̈n ë riëu ëbɛ̈n ë ya raan wën ë lui ka piɛth, ë ya raan wën ë ka piɛth tïŋ. Kë kaar ba luel ë kënë yïkë, na yuku jam ku luelku yen, kɔc cït man yï Deŋ Thiäŋ Adut lui raan ke wën thɛɛr acï ke wuɔ̈c ëlë, please bäk nhial kënë better programs. Bï wën bï ke cït kakë bï ke ŋadë, bï ke solve. An cï mäth wën ë Deŋ Thiäŋ Adut, by the way. An cï mäth wën, ku an cï ruäi wën ë yen. Amɛ̈th wɔ Facebook cï man ë kɔ̈k kɔ̈k, but I did, këden cï lueel aya tïŋ kë cï rac. Ayen kë jɔ tɔ̈, ee këdäk ee piath bï jäl mar ke cït kënë ku jɔl a lueel ke röt tök. Rather than bï raan tök la lueel, because yen opinion ë kɔc awäc. Ba na ye kë cï community mar anɔŋ tïn, ku community ënë mar wën, ku bï mar kënë ku jɔl a present nɔŋ akuma ke wɛ̈r kënë ye kool piɛth arëët. So, ɛn cï bï jam arëët dït, na nɔŋ kë kɔɔr ba lueel, ke ɛn happy cï ba wɛ̈rdu apiŋ, but acie debate në kë kaar ba looi, clarification can bï këde bï rɔt piŋ ëna piɛth nɔŋ kɔ̈k ë cie kuöc deet yic, ku ba support dï ba dhiak ke yen Deŋ Thiäŋ Adut ëbɛ̈n ɣɔn kënë ca gɔ̈r ku luɛl yen ɛn agreeing ɣɔn kë lueel Deŋ, because kë lueel Deŋ apiɛth arëët. Ku can nɔŋ kɔc kɔ̈k nyic keek, nyic pïïr ë mïthke. Kɔc ke yak tïŋ ke bï jam arëët dït, kënë ke cɔɔr kɔc ke bï ya responding negatively or positively, aa ke kɔc tɔ̈ in trouble. Ke youth wën, kɔc wën tɔ̈ micla, ke aa ke ya tïŋ ke bï ya responding negatively. But acie yï kɔc ke cï kënë ke mai, ke yak tïŋ ke la jam. Because yen ke kɔc ke gal bï raan ke tëden situation den tɛ̈n thïn, ku jɔ ke cï la yök sijin yic, ku jɔ ke ye tïŋ bï la rac Junub Sudan, ë cïn ë len dhuk Junub Sudan. Kënë aya tïŋ. Ë ya däŋ ë parent na yeke yen power. Whereby na cï meth cï mɛnh cï lɛɛr mia, cï lɛɛr Africa. Ku nɔŋ raan de kɔr kɔc rik aluel yïn, na cï rɔt gat, cï rɔt cop piny apiɛth. Kë nyic wɔ yï buk lɛɛr Africa. So kënë mek, kënë lɔ meth cɔl tɛ̈k apiɛth. But ë kënë adïk aye threat ya däŋ in a way because in parenting thïn ka kɔrku. Buk mïth kuɔ nyiɛɛi piööc apiɛth. Cak ku relationship kënë keek. Because na yuk a laat, yuk a gɔ̈k, ku yuk la thöŋ kɔc ke cï riääk, ke languages ke ka aa kɔc nɔm. Aa meth ayï ke cï jɔ nhiar kɔcken, ku ke rɔt cï cɔ, acie ke cɔ piŋ röt apiɛth. Ɛn cïn dït ba la thïn, amï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, we cak lec.